mbingĩ, na mũno mũno ngalĩko ya aka, sukulu ila siemetwe nĩ kũmina ũkĩ wa makatho. Na ĩndĩ e na ũĩ wa kũweta, twonake vava. Karibu mheshimiwa. Asante. Nĩasya, ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ũsherekea Mashujaa Day, na twĩ na joint celebrations kũu Kĩmakiũ Primary. We had several agendas. Number one, kwamba kwĩkala tũkwatene ithyĩ ta andũ ma Kĩlome, tũsongye Kĩlome mbee, na kũeducate andũ kana kũmaelesya ĩndĩ wa kũolanga issue ya drugs. Nĩasya ũkĩ nũnyuwe mũno, na ndawa ingĩ sya kũlevya like kama bangi, na nĩtũendee na kũencourage andũ maekane na mĩnyw'ĩle ya mbũkĩ, na maekane na kũnyw'a bangi, na ĩ awareness yĩsĩlĩte kũla kwĩ asyai, nũndũ ana aingĩ ala maendee na kwĩana kana the youth nĩmo mostly, nĩmo vulnerable, kana nĩmo methĩĩtwe me katika mbanga ya ndawa isu sya kũlevya. In fact, katika Kilome constituency, nĩtũjaribĩte kũolanga areas ila syĩkũua mbee ũkĩ ũla mũthũku. Na as a member of parliament, ve area, Kasikeu, kũla kũnauw'a tũũkĩ twa kũlũ, nĩtũolete by 90%. Lakini ve ũkĩ ũngĩ o mũthũku wa ũtilaa wa kĩkũu, ũtekwĩthĩa Kavũngũlũtũ, ũkethĩa nĩkekũũmĩsya andũ. Tũkwatane na the county commissioner na deputy county commissioner na the security team, nĩtwaasya nĩtaĩlĩte kwĩna target ya ũvetanga syĩndũ isu wĩsĩthĩa nĩta salvage andũ maitũ. Na ve vandũ vetawa Mangani. Categorically vu nĩtaasya kana nĩvo vaũmĩie imwana mbingĩ vyũ. Na tiũmanya nĩ kyaũ ũkĩ ũsu wemete nĩ kũthela. Na nĩtwosete ambi yu na DCC, ũla wĩsĩ nĩũuaa ũkĩ Mangani, aekane naw'o. Nũndũ nĩekwĩthĩa mũisyonĩ, wethĩa nĩekũendeea na kwĩkĩa syĩndũ isu sya kũũmĩsya ana maitũ ma mũika. Ana maitũ ona mathũkũma mbesa mesemba makainywa kĩsamũ kĩu, ũkethĩa nĩmaũmĩsya asyai. Kũu nĩasya, today nĩtĩũmaka the Mashujaa Day, nĩ na all my MCAs, the three of us. Deputy President. Laban. Twĩ na ngwatano ĩmwe ya ũthũkũma mwene nthĩ, even the county government na ovisi wa the governor, twasye tũkwatanei na ovisi wa women representative, ithyonthe as a team tũthũkũma ĩmwe, ĩsethĩa nĩtasongya Kĩlome kitũ na mbee. Na kĩla kĩngĩ nĩ kwasya kana celebration syĩ nzeo, na nĩtwathuthya asyai, nũndũ yu mbua nĩyambĩĩe kũka. Kwĩ area syambĩĩe kua, kwoneka kwĩ ndalili sya kua, tĩvande mbeũ ĩla yaĩlĩte, nĩ kana wĩsethĩa nĩtaiũkwata ngetha ĩla yaĩlĩte. Katika issue ĩsu o tũendee na kũcelebrate Mashujaa Day, nakwa nĩneetha na ũtanu wa kũelesya the development agenda and also maũndũ ala twĩthĩĩtwe twĩkĩte for the last one year, kuma nasakũa. Although nĩngĩ nĩ term ya kelĩ, but term ĩno ya kelĩ, our year is gone. Na malelũ, kĩla kĩndũ, we are prepared. Na nĩ twĩ ready kũendeea na kũtethya andũ maitũ. Nĩndatengie 70 million nĩ kana wĩsethĩa kuma January nĩtwa move forward na kũendeea na kũsomethya syana sitũ. Asante sana. Asante. Ũsu Mheshimiwa Nzambia, na ĩndĩ o vakuvĩ nakwa ve Mheshimiwa wa Kasikeu, Honorable Reuben, kana Nzai mwene, na kĩsio kyake mũno kyawetwa kwĩthĩwa kĩna ũkĩ mwingĩ ta vu Mangani. Wesata Mheshimiwa, ĩũlũ wa ndawa isu mila kĩsionĩ kwake. Ĩĩ, asante sana. Ĩũlũ wa ndawa isu mila, eka nasye Kasikeu nĩyakiitwa mũno ngalĩkonĩ ĩsu ya mũthemba ũsu. Na ndasya kana ĩla twĩ vaa sherehe nĩsyatendiwa nesa mũno vyũ, na twĩ na mheshimiwa witũ, Honorable Nzambia, na twĩ na nĩ ACC vaa, na nĩ ĩ promise ĩla yĩvo nĩ kana nĩtũkwatana ta serikali. Ngawa ya mihadarati, ngawa ya ũkĩ ũsu iminanwa vaa Kasikeu vyũ once and for all. Na mheshimiwa nake nĩwa promise kana nũmũfanya juu chini, wĩsĩ kwĩthĩa onetha nĩ more reinforcement, nĩwamongela, nĩkawĩsĩ kwĩthĩa maũndũ asu monthe nĩmathela. Na vile vile nyie mwene nakwa ta MCA wa Kasikeu, nĩndaneena vaa na na hit hard ĩũlũ wa sand harvesting, na nakya issues sya sand harvesting ndikati kwĩsũsiwa vaa Kasikeu, nũndũ wa kwĩthĩa tũikwenda ithyĩ andũ matĩse kwambĩĩa kũthokwa nũndũ manathokwana ĩvindanĩ ĩla ĩngĩ. Kĩngĩ ngalĩkonĩ ya kĩsomo, nũndũ syana nĩsyenũka kũu mĩsyĩ. Nĩtũkũlya asyai maende na kũsyaanĩa syana syoo syĩ ku mĩsyĩ, na kĩla mũndũ aiplay role ĩla yake, na matendea na question ĩsu maendee na ũsoma no vaa mĩsyĩ. Na ĩndĩ ala maendee na kwĩka exams, I am wishing them every bit of success ngalĩkonĩ ya kĩsomo kĩu. Na ĩndĩ ndasya nũndũ mbua nĩ ĩno, nĩtũkwona nĩ ĩno nĩyambĩĩa kua, ĩndĩ andũ melũmĩne mũno kũvanda na kũvanda na ala metha mate na mbeũ bado maimantha mbeũ, kwĩsĩ kwĩthĩa nĩmakũna wĩa mũseo na kũlĩtha ku kũseo. Otherwise, asanteni sana. Nake Mheshimiwa Justus Mwema, Joseph Mwema wa Mũka Kĩtaingo, eyo nthĩnĩ wa kyathĩnĩ kĩĩ, nake aweta ta ũũ. Nĩ mũvea mũno. Ũmũnthĩ nĩtwatũnga mũvea mũnene kwĩthĩwa twaranĩwa vamwe nĩ Mheshimiwa waitũ Engineer Nsambia, ũla nĩwe MP waitũ, na twĩ ta ma MCA ithyonthe, na kwĩthĩwa akwatanie vamwe na security team na kũthi rally, na kũmina kũla kũtialĩte. Ũmũnthĩ theme yitũ yĩ ya Kilome Run Against Drugs. Na tũtongoew'e nĩ Mheshimiwa Nsambia nĩtwa support area ila itialĩte nini, na mũno mũno kuma vawetwa va Mangani, nĩtwa promise kũkwatania vamwe nĩ kana tũmine kĩla kĩngĩ. Nĩtwatũnga mũvea nũndũ wa kwĩtha tũtetheew'e kũya wodinĩ sitũ, malelũ ala ma kaunti na maũndũ ala angĩ ma mbaa kĩw'ũ na malelũ, oyu ta yu mbua yũkĩte kua, tũkatetheew'a nĩ Mheshimiwa kwĩsĩla kĩnandũnĩ kyake, kwĩkĩa maramu i ward itatũ, nĩwethĩwa wĩ ũndũ mũseo, na nĩtũtũnga mũvea nũndũ wa kĩu. Na ĩndĩ o maũndũ ala angĩ tũendee na ũkwatanĩa, nĩnĩsĩ ũmũnthĩ nĩwethĩwa wĩ mũthenya mũnene kwa andũ ma Kilome, na nĩmeũtũnga mũvea nũndũ wa ũthũkũmi ala manatũnengie mwanya tũmathũkũme. Asante, Ndamboki. Mũkũlye nũyũ nĩ mũkũlye, mũkũlye nde na mbothi tuonake. Wĩasya ata? Number one, ũlelũ, we have been maintaining it. Ona yu ti ũneena, wendee na kũseũvw'a na wĩtwa maramu. Nĩ drift, nĩ thĩna wa that ka area kũkĩlanĩlya sokonĩ. No ĩla kwĩ na mbua, lakini the road is passable. Ona yu wendee na wĩtwa maramu na kũtemwa. Kwoou nĩasya kĩla kĩndũ kĩtonya kũtethya in future nĩ kwĩkĩa kĩao kya ĩũlũ. But for now we have no funds, lakini kũu lelũ we have made it passable. Ti oyu, ti oyu. We must be, nini, genuine with what we say. Nũndũ it will need some good funding. Na nĩwĩsĩ ũkamomene ũlelũ vaa mwambĩĩo. Na ũkyoka, ũkakĩimbĩsa syonthe kwa kũthĩĩa vau kĩaonĩ. It will mean ũkethĩa ũtamba ũvika kĩaonĩ. Kũu no mbola is just a process. Yeah. Ndamũkĩte tũnamba kũmina, twĩ nake mheshimiwa wa Kĩmakiũ Kalanzoni, na ĩndĩ nĩwe host mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Justus Mwanzia. Asante, Bwana Ndambuki. Kwa masyĩtwa Justus Mwanzia Mwema, MCA wa kĩlio sya Kĩmakiũ, Kalanzoni Ward. Ũmũnthĩ nĩtethĩa twa host Mashujaa Day ma Mukaa Sub County kana Kilome Constituency. Ĩla twĩ na ikundi kĩmwe kya The Kilome We Want, tũti educate our people about drug abuse na drug and substance abuse. Na nĩkĩethĩa kĩ successful, nĩtakomana na ene nthĩ ma kĩlio kĩĩ sya Mukaa Sub County, tethĩa na aheshimiwa ma area ya the three wards na mheshimiwa witũ, Bwana Engineer Nzambia, tetha na kyathĩ kĩĩ kĩseo, na andũ maitũ methĩa matelimĩka, tetha na event ya marathon, vala andũ masemba na makwata mĩthĩnzĩo, na tetha tũtiũkitĩa mũno maũndũ ma drug and substance abuse kĩlĩonĩ kitũ sya Kilome, nũndũ tiendaa anake maitũ meane nesa, eĩtu maitũ meane nesa, atumĩa mekale mwĩkalo mũseo, na tũtĩthĩa tũtiũkitana na ndawa sya vangi, ndawa sya kũmila, mbũkĩ ila ite nzeo, nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmekala maisha maseo, na matikala maiya na lĩu mũseo, nĩ kana wĩthĩe na lishe bora, wĩthĩe na maisha bora. twĩkale maisha bora. Asante. Na ĩndĩ Ndambũki, tũtambĩte ũmina, twĩ nake Secretary General wa The Kilome We Want, ĩndĩ aũtavye kĩla mepangĩte kana nĩkyo kyaendeea, Engineer Steve. Yes, Ndambũki, vaa nĩtwĩthĩwa na kyathĩ kĩseo. Tũkwatanie vamwe na our patron, the area MP, na deputy patrons, ala nĩmo the members of county assembly. Na mũno mũno ũmũnthĩ twĩthuthasya ene nthĩ ĩũlũ wa drug abuse and use of drugs. Nĩtwakũna kyathĩ kĩseo na nĩakya message yitũ nĩ clear. Kilome tikwenda drug abuse itiendeea vo. Tũkwatanie na atongoi maitũ ala masakũĩtwe na atongoi ala angĩ, tũihakikisha kana mĩatharati nĩtwatina nayo. Asante. Asante Ndambũki, kũkĩ kyathĩ kya Mashujaa Day kĩla kĩendeete kũũ Kĩmakiũ Primary na Secondary Ground yoo nĩ Kilome sub county.